Nos ta for di web paso awe ta un dia historico pa asina aki tambe por a mira y ta testigo di locual ta un firmamento pa locual ta 20 megawatt cu web por genera pronto mirando cu e demanda di coriente ta birando poco poco mas y mas riba nos isla. Permiti Minister Glenbert Croes, Minister Croes conta nos esaki ta algo historico. Sigur sigur, n'e momento cu ya caba e profesionalnan interno di web a ricibi informacion over pa nan planificacion kico ta e challengesnan cu los lo bay tin cune, e tema cu Aruba ta bira mas calor ke men demanda ta subi, cambio climatico, biento ta cay den lunanan di augustus, september cu e extra demanda cu tin riba loke ta power generation di web. Web mester a, manera ta bisa, planifica di bia pa e challenge aki y p'esey mes mi a recorda nan den mi discurso ora cu bia pasa. Wartsila a entregá e recip, ultimo recip, en todo caso pa awo, nos a bisa nos ta sumamente orguyoso di profesionalnan di web pasobra nan ta, manera ta bisa, kla pa aseptá e challenge ku ta wòrdu poní dilanti nos komo pais pa loke ta trata tambe e extra desaroyo ku tin i e demanda extra ku esei ta pone riba loke ta generashon di elektrisidat entre otro tambe obviamente awa. Esei ke men ku nan a tene inmediatamente un request for information process, nan a identifiká den apenas dos luna ken ta e mihó kompania, den e kaso aki e kompania Bredenoord di Hulanda ku lo por provee Aruba i web e 20 megawatt temporario, pero temporario at least pa 2 aña, pa nos por sigurá ku nos tin e sufisiente kapasidat di generashon i produkshon ku Aruba mester. I awe e firma di e kontrakt ta tuma lugá 2 luna despues. So ta na mart di aña aki e proseso tuma lugá, awe nan ta firma kontrakt i na entre 7 ku 12 di augustus nan ta, nan ta bisa, pone switch on ku un dado momento e 20 megawatt aki riba e tereno aki ku bo ta bai wak e kantidat di kontenidornan ku e ekiponan den dje, generadornan den dje instalá kinanan ta bira e backup, e temporary power pa pa web, pa pais Aruba. P'esei mes komo Minister di Energia mi ke reiterá den e diskurso ku Alfredo Koolman komo CEO di web a delineá e roadmap ku web ta trahando riba dje pa loke ta trata tambe transishon na energia alternativa. Nos no por keda depende di heavy fuel oil, mientras tanto nos a haya lisensia p'esei, pero nos mester bai den rumbo di energia alternativa y web tambe lo hunga un rol fundamental den e desaroyo. Y proximamente pa loke ta trata e solar park riba tereno di refineria tambe nos lo tin gran noticia pronto riba esey. Web, e doctrina cu nos ta hiba den nos vision ta pa sigura cu nos companianan di gobierno, web, Elmar, Utilities, tur, tur otro. Y manera mi a bisa nan awe a lanta cu nan tin un ruman extra, den caso aki Aruba Wastewater Sustainable Solutions. Atrobe e ta e ta un consorcionan di companianan di di estado di pueblo cu nos obviamente ta hopi orguyoso di dje, tambe pa e profesionalnan local den nos empresanan di estado cu bo ta weta nan ta capas pa deal cu e challenge, reacciona inmediato pa e challenge riba e challenge y soluciona. Y e proyecto aki di e temporary power di 20 megawatt entre web Aruba NV y Breda Noord ta testimonio di esey.